Hefur þetta alltaf verið þannig, þannig ég veit ekki hver breytingin er. Heyrðu, en ég sé þig svo illa. Já, ég þarf að því ég sko einhvern veginn á einhverju göngu og ég búin að setja svo mikið að ég held ég sé sko að leysast upp í reyk. Nú, af hverju? Búin að setja svo mikið á orange fleur. Hittu nú við, þú verður aðeins að útskýra fyrir mig, hvað ertu að gera? Sko, mér var gefið. Já. Frá Marakku. Ok. Svona ægilega gott, svona örgulega til þess að róa maður pínu lítið, skilurðu þú? Já. Þú veist svona eitthvað, skilurðu? Já. Nei. Eitthvað svona? Veitu hvað þetta? Þetta svona orange, est svona le fleur d'orange og svo getum við gett svona. Þú svona? Já. Ég er búin að vera, þú veist að því út af þessu teknarðileikum. Já. Og eru búin að vera, þú veist, eitthvað neður svolítið svona, þú veist, að gera bara svona endalaust, svona, þú veist, svona kúla fram hann. Ok, já, eins og rollon. Já. Rollon fyrir hálsinn. Og ég er bara, ég, er þetta dett út Bita, af appísinu ilmi. Æðislegt. Ég hafa svona mis, eða þú stakar ekki allir mánu ofgera, datt mér, höfum við þetta, það ég að nota þann. En mæs, er eitthvað svona, af hverju ertu með húfustinn? Vissi það? Og af hverju ertu með lopapeys um hálsinn? Vegna þess að ég kom hérna fram í morgun og það var svo kalt að ég þurfti sko að brjóta utan af mjólkinni í ískapnum og þú veist, berja af borðinu, það var bara að gera allt frosið hérna, það hefur snjóað svona rosalega í nóg að það er allt á kafi og það er svo kalt að ég var bara að setja á mig húfu og þannig að því að bara glömruðið mig tennurnar, því ég ekkert að djóka. Er þið ekki með neina heitun í húsinu? Jú, ég með kamínu, en það þannig alltaf að kveiki upp í henni og það tekur tíma. Ó, segðu kaffibolla minn, hvernig svo. Ég segi nú ef það var ekki nú, þá var það aldrei. Ég segi það líka. Já, ég skal mín, hvað segirðu? Varstu búin að mála því í morgun? Ég var vonu að fengjum að horfa því að mála því í beinni. Það er aldrei of málað. Ég er ekki, sko, þú veist, hvenær er maður búin að mála sig? Mér langaði bara svo að sjá, þú veist, beauty rútínuna þína, þú veist, svona við getum gert svona beauty blog. Já, hún er búin að sjöa, þú veist það nú, kannski. Ég veit það. Bara að reyna þá að fara í þetta. Ég líti einhvern veginn ekki á snyrtingu sko sem hérna eitthvað svona aðgerð sem getur tekið tíma frá öðru, skilurðu hvað ég meina? Nei, einmitt. Það er bara að því, mér, ég, sko þá fyrst, mér finnst ég nú svo á tímanum mikið, en þá fyrst. Ég veit. Hvað er það að setja á því núna? Það er svo til lippara. Okay. Það er nú að fyrsta sem ég setja á, sko. Og hvernig lippara? Ég gerða bara kannski rúmmun á mótnana og líka rétt ári fyrir, svo á kvöldi. Og hvernig lippara notarðu? Við vorum að ræða þetta, ég man bara að geta, ég svo. Við höfum aldrei rætt þetta, þú lætur eins og við ræðum varaliti rosalega mikið, við höfum aldrei rætt varaliti. Hvað erum við þá eiginlega að ræða? Ég veit það. Það veit ég ekki, skilur ekki. En þetta er allavega mjög góð varð, ég veit bara, ég hætti svona apotek, skilur ég. Ok. Nó. Næsta dagskrá. Heyrðu þetta? Mm-hmm. Ég bara skil bara ekki hvar ég fengið þetta. Hvað er þetta? Skrifaði þetta. Já, þetta á ég ekki, sko. Þetta er, Nei, sko, ég held að ég hef verið að stólu þessu af þér. Lítur að hafa, sko, ég líti að hafa sett þetta onni törskuna einhvern tímann þegar við vorum sko sameiginlega í rými sem við erum ekki núna. Nú, okay. Og við skulum bara taka til við þetta. Ímyndum okkur að ég sé stödd á hraðbraut. Ekki kannski í Þýskaland, því þarf að vera maður að vera á 350 km hraða. Ok. Bara miklu brautinni. Okay. Ég er alveg nálgast svona götuljós og ég nota gleraugu, sko, þegar ég, hérna, keyri til þess að drepa ekki einn, sko. Ok. Og, en, sko, þegar ég nálgast götuljós,
þá ég tilbúin stundum með snyrtivörurnar á sko hérna í kjöltunni. Okay. Og þá tek ég svona af mig gleraugun. Og hérna og byrja bara á þessu. Myndirðu segja að myndirðu segja að það væri bestu eða kjör aðstæður til að mála sig þegar maður við stýri? Já já, það það sko. Og ég mjög sko ég nú vona ég að við reyni svo hann sé ekki að hlusta. En ég mála mig sér sagt á ferð og ég mjög flink að mála mig því ég alveg einmitt á 90 km hraða. Sko. Já, en það líka, þú veist, það sveiflan sem að Já. Sem er stöð máli, sko. Og það var hindrunarsveiflan, þekkir þú hana? Hún svona. Já, ég held að væri meira svona. Varstu eitthvað búin að kíkja á fréttir í morgun? Varstu opaslega ruglislega fréttirna, sko. Ég var búin að kíkja, sko, ég var einhvern veginn, eins og gengur þá festist ég svona einhvern veginn í einhverju sem var mjög sérkennlegt. Nú? Það var sem sagt, þetta var nú ekki gott, það var nú ekki gott að vera svona góðu skapi og og vaða bara beint inn á blaðsíðuna þar sem að Grímur Sæmundsen forstjóra og stærsti eigandi bláa lónsins ætlar að spara sér nærri 200 milljónir á mánuði með því að þú veist fá hérna úr hjálparsjóðunum. Býttu það svona vond mynd á honum? Þetta nú myndalegu maður. Það finnst þið það? Hann ekki mín típa. En nei, nei, hann ekki mín típa. Myndirðu segja þetta var afskaplega laglegur maður? Ég myndi segja að þetta væri myndarmaður, þetta samt ekki mín típa, maður. Já, já, þetta myndarmaður, maður getur alveg sagt það. Jæja, allavega. Við fyrir okkur aðra blaðsíðu hérna. Já, þú eru uppfræðið mig vegna þess að, þú veist, ég hef bara ekkert séð af réttum í morgun, sko. Ég skil nú bara alls, já, það til dæmis svo hérna, nakti kúrekin fór að fyrirmælum nætti kúrikinn fór að fyrirmælum borgarstjóra sín New York Já. Og var bara nærbuxunum með klút fyrir andlitinu. En ég... Sko, naked í New York, hann dásalegur. Hefurðu séð hann spila á gítari? Nei. Hann stendur hann alltaf við, nú mann ég ekki nákvæmlega The Crossing, en hann stendur þarna, ég bara held ég, þetta ekki bara upp við Times Square, stendur sko allsbyr og spilar á gítarinn á sumrin. Og bara öllum til skemmtunar. Og ég kallaði naked. Og hann sem sagt, hann búinn að vera hann í mörg ár? Já, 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 mörg, örugglega, ég veit ekki, 10 ár, 15 ár, ég byrja eitthvað, sko. En gaman. Uh-huh. Já, en það var sko, svo var það fréttin af Joe Exotic. Veitú, hver Joe Exotic? Já, ég sagði það líka, sko. Hver Joe Exotic? Hann smitaður á koronaveirunni. Nú, já. Það ræðilt að heyra það. Já, sko, hinn 57 ára gamli Joe Exotic. En hann er að mörgum kunnur eftir vinsældir þáttan að Tiger King á Netflix, sem ég hef ekki séð. Nei. Hann er sagður hafa smitast í fangins í Texas, þar sem hann afplánar 22 ára dóm fyrir illa meðferð á dýrum og hafa... Og hafa ráðið leigumorðingja í tvígang, sko, ekki einu sinni, heldur tvisvar. Nei, það mjög, sem sagt, hann með mjög einbyttan brotavilja, hann vil drepa, hann vil drepa. Sko, er ekki og það er sem er eiginlega, sko, ég er ekki, þú veist, þetta er ekki skemmtileg fyrir, en sko, það sem er svona kannski, já, hann er sem sagt komin í einangrun, Okay. Eftir að fangar í sama fangir svo hann í reyndist smitaðir að verinni. En að sögn eigin manns stjó, hlusta hann bara vel. Ég hlusta vel. Var hann þegar í einangrun, þegar hann greindist með veiruna. Og nú spyr ég. Ég ímynda mér allavega svona að bandarísk fangelsi, ég hef ímynda mér eitt og annað en bandarísk fangelsi og svona séð bara í sjónvarpinu og eitthvað svona. Mm-hmm. Þegar maður í einangrun, Já.
þá maður ekki dálítil sko frá hinn. Jú, Margrét, þá maður einn í herbergi. Nákvæmlega, hvernig getur maður í einangrun smittast fengið koronavirusi? Já, hann getur smittast af henni af því sem honum rétt í gegnum litlu lúuna. Nú, hann getur smittast af henni af því að hann hefur kannski sleikt hurðarhún. Æ, það ekki hurðarhún í einangrunni. No. Hann getur hafa sleikt veggina. Býta, af hverju ætti hann að sleikja veggina? Ég veit ekki, kannski leiðist manni í einangrun og fyrir já, að gera. Já, maður veit náttúrulega ekki hvað maður gerir í einangrun. Nei, eða kannski hefur hann bara verið smitaður samsæriskenning. Ok, það var allavega komin ein í dag. Ein samsæriskenning á dag kemur skapin í lag. Heyrðu, en ég ætlaði nefnilega, ég ætlaði að sýna þér hvaða lag ég búin að vera að æfa píanóið. Já. Og... En búið að kveikju? Já, það aðeins að, nei, það deytt í arninum aftur, ég verð bara að fara í 15 lopapeysur og ullarhúur og reyna að brjóta klakan utan að börnunum. En þetta lag, maður stætti þessi. Já. Komdu nú og kysstu mig, kærastan, ég bið þig yndislega ástúðleg, æ, segðu já. Hún svarar, nei, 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 nefnd ekki, svei, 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 su, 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 nei, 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 það frá. Ok, getur þið gert þetta aftur? Býta af hverju átti ég að gera þetta aftur? Ég hef ekki nóg að gera fíblissi bara í 30 sekundur og takk. Heyrðu, en það reyndar, jú, ég get sungið að næsta erindi. Komdu nú og kysstu mig, kærastan, ég bið þig yndisleg og ástúðleg. Æ, segðu, já, já, hún svarar, nei, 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 nefnd ekki, svei, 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 su, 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 nei, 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 það frá. Það mjög skemmtilegt, það alveg svo mikið díli á hljóðinu. Það verður athyglisvert að hlusta á það hvernig þetta hljómar í upptöku. Svona, já, þið verum við svona... Að þið verum í fjarbúð núna. Hvernig finnst þið verið í fjarbúð? Finnst þið betra en að verið í sambúð? Nei, betri sambúð. Ég segi líka, mér sambúð betra en fjarbúð. Hvers saknar þú úr sambúðinni við mig? Ég sakna þess að ganga fram hjá herbygginu þínu á morgnana, líta inn og sjá þig liggja eins og indverskan yoga guru í hnút undir sænginni. Svo sakna ég þess að þú reynir að tróða því með alls konar vítamínum og heilsuvörum. Já, enda eftir séð það bara, þeir eru bara strax orðið kall. Og svo bara sakna ég samræðina og samvistana við þig. Það segi ég líka sko, ég geti haldið svona tölu bara í allan dag. Já, þú mátt gera það, ég hef nógan tíma. Ég sakna sko hljóðvistin í þessu húsi, hún alltaf bara fáránleg, skilur. Eftir að þú yfirgafst mér sko. Ég veit, ég rosalega hávær, það kvarta allir undan því sem þekkja mig. Nú minnstu ekki hávær. Þú bara með fallega rödd sem ég gleðst að vera að heyra. Hæ? Því ég veit alltaf hvar þú ert, til dæmis, maður læri svona. Ég veit alltaf hvar þú ert, í hvaða herbergi þú ert. Skilur við? Því ég svo, hefur svo mikið áhuga svona hljóðu og hljóðvist. Nú... Og hljóðmyndum. Og hljóðmyndum. Ég sakna nú í raun og veru bara alls. Æ, ég elskan mín, svo fallegt. Göngulagsins. Já, þú hefur líka mjög sérstakt göngulag.
En, heyrðu, en nú ætli ég að fara að brjóta utan á börnunum, þau liggja héluð í rúmunum sínum ennþá. Já. Og ég ætla að fara í litla kennslukonubúningin og pína þau til þess að fara með markvöldunartöfluna og lesa eitthvað skemmtilegt og svona. Hvernig ætla þú að pína þín börn í dag? Ég ætla að skrifa þeim bréf. Já, ég var bara hérna ég eiginlega sko dálítið svona Úff, loksins að hitna svona... Að það? Já, veistu það, ég verð bara komin á lítið bikini áður þú veist af bara fara komin strápils Þú komin strápils og tólit Bittu, bittu, ég ætla bara að sína þér Ég verð bara sem sagt komin í Sjáðu þetta. Ég verð bara komin. Hingað. Bara eftir smá stund. En ertu ekki þarna? Þú get ég farið að skotta stund bara. Herðu, Jesús minn almáttu hjálpi mér. Heyrðu skan, ég kveð þig, hafðu það gott í dag. Þú líka. Og allir saman. Bye. Bye.